Saluton, kare. Happy Tie Day Friday. For my English speakers, it is Tie Day Friday, and I want to see your ties. Please tweet me on Twitter or tag me on Instagram and show me your beautiful ties. Por miaj esperantistoj, morgaŭ estas kravato sabato, kaj mi volas ke vi montru al mi viajn kravatojn en Twittero aŭ en Instagramo. Hodiaŭ, antaŭ du semajnojn, mi komencis ĉi tiun kanalon, kaj mi estas tiom feliĉa kaj mi sentas min tiom subtenita per vi ĉiuj. Do dankon. Dankon por spekti. Kaj cheese.